fa síndrom, ja täna ja siis mängime Brawli. Ja ma olen ka varem teinud Brawl Starsist videos, aga nüüd ma mõtlesin, et tavai, no teeb jälle. Aga okay, nii, me mängime, ma mängin siis koos oma hea sõbra Rolandiga. Ja ta ongi see Haden Xer boy. Nii, aga igastas, ma olen praegu enda kontoga, jah, see on minu konto, Hidorom konto. Ma natuke tutvustan teile, mul on 12779 trofit. Mul on siuksed brawlerid. Et ja chess ja kõik. Et ja, et ma olen päris pro rahvas, et no ja, no mitte üli pro, aga minu unlock on see, et ma üldse ei saa neid. Ma üldse ei saa neid lihtsalt siit. Üldse ei saa mitik brawlerid põhimõtteliselt. Aga nii, täna me siis mängime duot. Mina üritan Karli rank 20 teha. Oota, ega mul see käsi pole mitri peal? Ei ole, ei ole. Okei, väga hea. Nii, okei, ma ootan selle boksi siit. Pum. Ja pum. No, okei, suudad. Oota, me saame selle... Oota, Sven tuleb siit, jah. Jep, jep, jep. Okei. Sven on nelja! Okei, ja Sven sai surma. Vedas neil, et nad ellu jäid. Vedas neil. Ma olen ikka elus. Maga. Let's go. Me võitsime. Okei, oota. Okei, suva. Oota, võtame tema sealt maha vähemalt. Taks ka Keili endale. Jah. Tegelikult praegu mis palud seda. Keili saamisse, vaata, kui sa vaatad seda, kui palju protsente sul on võimalik mitikid saada, siis see on sama, mis kui palju sa saad Keili või noh sellist brawlerit. What? See vend sai maha oma, okei. Okei, jah. Aga või sa muudatud juba epic power chance'iks, ma ei tea. Okei, mine vaata, keskel ei tohigi vist kedagi olla. Okei. Jääb keskel olla kedagi. Okei, need tüübid on suht plindris. Nice töö. Okei, ma võtan selle brokki maha. Oi! Ma ikka mõtlesin ümber siin vahepeal. Oi, peki, ma loot suht. Noh, rushi minna aitab alati. Peki, tundub, et mitte. Jee, me võitsime. Nii. Okei, ma sain plus 9. Mul on vaja neli võitu veel vasta. Ma arvan, et nelja võiduga ma saan endal... Ma saan nelja võiduga ju endal täpselt rank... See rank... Ja nelja võiduga ma saan ju endal juba ammu rank 20, Karli. Oi. Nii. Oi, oota, see pämm on siin. Ta on kuulatud ära. See pämmil on... Jee, tubli. Nii, aga jah. Ma ootan selle Jessi siit maha. Ta tegi väga halva otsus, et ta meile peal tahtis tulla. Oi, mul on... Ma olen nii low. Ei, nad saavad selle roboti. Me peame ruttu võtma selle roboti. Nad saavad muidu selle. Ta saabki selle vist. Ei, meil juba. Ära võtta seda robotit. Olgu. Okei, tohi, let's go. Ajaj. Minä mets. Oi, mets. Okei, tapata. Okei, oota, ma jätan. Kaks, no, kaas power cubes piisab ka. Ma ei tea, kui te teate, siis mängu Among Us, aga me võibolla hakkame rütskaga tegema see. Jaa, ma siin vahepeal mõtlesingi, et järgmine video tuleb Among Usist, et jah. Jaa. Tervas ikka, jah. Jaa, ikka.
vaata, sa kogemata tahad, mõtle kui Among Us maksaks telefoni, aga sa kogemata ostad arvutisse 30 euroga selle. Okei, nii lähme ja võtame need siit maha. Oi, ikka noik on noobid. Okei, võtame. 20. Normaalne, ikka nii normaalne. Võtta, ma tanna. Ma teen 2500 tämmi ühe korraga. Ma sa saad ühe vennaliselt ühe hitiga maha mingi. Ja peab, sa kasutab ma superit ruttu. Oi. Let's go. 25 päeval. See on saavutus. Okei, ma saan kohe ju 12800 trofit. Ma üritan kõik brawlerid teha rank 20. Jaa, ma võiks seda enda kontos ka planeerida teha. Aga nagu, ahad on ekspert pois, aga nagu... Ma lihtsalt ei viitsi, kuna sul on nii palju braunereid, mis ei ole rank 20, kui sul on vähem braunereid kui mul isegi. Oi peki, sa pead braunine, ma lihtsalt... Saad. Läks metsa, juhtub. Aga võin joosta tegelikult. Jah, ma oleks võin tegelikult küll joosta. Vaata, sa on mingi... Vaata, tead sa mingi... Ja siis vaata, no see on mingi, ma ei tea, mingi hull inimene, mis teeb seda äält. Ja siis vaata, sina Karli superina mingi selline. Ma arvan, et ma ei tea, kas ma saan selle appiga, millega ma rekordin praegu, kui ma saan sellega striimiga teha, ma ei tea. Võibolla. Teed teha, võibolla. Oota, sa saad ta maha. Okei, jäta. Okei, vaata. Sa ei saa, mingi robot. Vaata, mõtle, kui robot saaks need power cubes võtta mingi. Mingi läheb palju OP, aga saad ühe power cubes ega. Ei saa mingi. Viis miljon elu see juurde mingi. Nii, oota, ma saan selle bossi kohe maha. Okei. Nii. Nii, oota, mul tuleb bämm siit peale. Oota, ma aitan. Ma annan trafos, eelviimane mäng, siin ma panen video kinni. Ma arvan. Nii, noin. Oi. Oi, mets. Nii, opeed. Hau. Äkki teeks on mingi kaks mängu värguna, siis sul saab see kätte. Nii, jah, suht. Siis sul saab see ränka. Ja sul on ühte teist ja ühte esut. Nii. Okei, siin on üks bämm, sa võiksid appi tulla. Oot, siin on üks pidi. See mingi bämm afkis korra. Oi, väki! See bämm on afk, noob. Mets sai! Oi, ma olen kõik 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 kõik. Mul ei nii vähe elu. Ma tean natuke. Mulle tundub, et nad on seal kuskil. Ei ole ka, okei. Ei ole, nad läksid ära. Aga siin oli küll üks bänn. Okei, me saame selle bossi lebat maha. No, tule siia, sest... Aga kui me tahame bossi killida, siis me peame jah äärde minema. See Leon rotib mu selle killi ära. Ei, ta ei taha ikka. Ta ei taha, kuna ma nägi, kui palju ma tämmi tegin. Tead, suht vähetan. No, miks ma pidin tegema? No jah, see oli alba otsus. Oi metsa. Panna super! Ma ei taha praegu, sest ma tean, et on ma taga praegu, aga... Tegelikult ei ole ka. Kiisa! Okei, me võib olla saame võidu. Oi, ei saa ikka. Jep, ei saa. Oota! Või! Ikkagi. Jep, ei saa. Jep.
ma arvan, et... no kui sa oleks läinud sinna seina taha, siis äkki oleks veel saanud. Ja ma ei ühte eesse kutsi seda rängi ju. Ja meil on ühte eesse kohta vaja, okei, teeme üle. Tule üks eesse kohta, hoidi pere, noh. Ja muideks Rahvas Rolandil on ka enda kanal. Jaa. Et ma panen nime descriptionisse. Või noh linki nagu. Jaa. Oi, ma olen 100 euro. See mida? Jaa, ma näen jaa. Nad ei tahma mõnd killida millegi pärast, ma ei tea miks. See nagu sa prokki oskad mängida või? Ta lihtsalt oli seal ja ta tahtis surma saada. Ja selline nagu sa prokk olnud, sellise on praegu rikkod tegelikult on. On küll, ma ei tea välja. Nad lihtsalt seisavad ühe koha peal, siis teevad tämmi nagu. Noh, nüüd ei trükki. Oi, Pekki, robot tuleb. Tuli õnneks, Bibi lõpp tuleb. Ai, tuleb ka. Nonii. Nii, kirjuse Bibi ära. Ei! No, nagu, keeliga on see, et tema super ei tee temmi. Ma pole siin rõundi, siin matšis üldse surma saamisest. No jah, ma rääkides surma saamisest, siis ma just sain. Vaad, ikka veel on 5 tiimi, nalja teete. Vaad, 24 nägid või? Tal ei, jäkkes, no jah. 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 Said umbes 5 trohvit, siis minus või 4. Ma sain 5. Jah. Okei, siis meil on 2 võitu. No 12 kohta, mis umbes ootas. 2 võituga saaks küll ära. Pärin 20. Jah, 2 teise kohaga sobib ka tegelikult. Ei tea, kas sa oled üldsegi, siis ei tee tämmi. Ei tea. Ma ei karta seda koletet. Ei, minu sama siin. Üks Mr. B tuli mulle peale. Vaata, ma mõtlen, kui Mr. B lühend oleks Mr. Poop. Oota, nii. Äkki me saame selle sändi maha, oota. Pana. Ja töö, oi. Oota. How, oota, what? Keegi väga, kuidas te mu praegu just kätte sain. Sest, no ma tean ka, et me teeb pekki. Ta oli nii vähe elusi. Okei. No muidu õhki see asi peab meile tulema. Sest ta armastab meid. Sest ta vahab ainult meid killida. Ausa, lähed lõksu vist juba. Aa, ei lähe ka, et lähe andeks. Oot, ole mõte. See on väga ränkide vist. Ma ei tea. Ai, ma olen... No nii, tahad nüüd ka mulle peale tulla, jah? Tahad nüüd ka? Oi, söö seda, tüüd, söö seda. Jee, nii, saime tema. Oi, Pekki, see läheb ei olnud neli teid. Sa oled suht lood. Enam mitte. Ma ei soovitaks. Ja ma tegelikult spikeid teevadki sellist trikki, et sa näed, et nad tulevad nagu ühelt poolelt, aga oi, ma olin 600 ju praegu. Leee! Let's go. Go, sa tegid ära. Queste, oota, ma saan, et äkki ma saan mingi boksi praegu. Saan ka. Okei, nüüd sobiks teine koht ka. Jah. Aga me ei või lihtsalt trofisi minus saada nagu. Jah. No nii.
see on väga halb idee, mida nad tegid selle puksi võtmisega. Jaa, surnud ka meie. Jaa, ma suren ära. Ja miinus. No miks? Mida miin pead skilli? Mida ma tegin neile? Oota, kui palju sa truuksi miinus said? Oota, ma sain miinus. Aa, meil on vaja, me saame, jah, me saame teise koha ka. Ma sain neli miinus. Okei, me peame teise koha nüüd saama. Ei, me peame esse koha saama. Jah, teise koha, see on läks vast. Nii, okei. No nii. Tuli kaks boksi. Halbidi. Enn on väkker. No come on, hau! Ei. Sina mind ära killisid. No nagu ma tõen, et hau nad mind ära killisid. Okei. Nad ikka tahavad tryhardit. Oleks praegu sõrmel, kui see oleks nüüd afki olnud. See mingi vind ikka peab nagu seal kämpama või? Ma arvan, et me ei võida. Taina vaikile tuleb raamat! Diminen surdub. Nii surnud ikka. Tegad, oota. Mine võtta see taina vaikile, siis ma... Võtad või? Tavai, let's go, nice! Let's go! Ma pean ise roboti maha võtma. Metsa. Et nii. Nii, väga hea. No nii. Kuus palkud. Üks bro. Oo, siin üks vend. Jop, oli! Halbide, bro. Halbide. Miks siin kolm tiimi ikka veel on? Aa, selle pärast, okei, tavai. Kas minna või mitte minna? Oi, oot. Need on nii lõu ju. Oi, peke, ma olen vist surnud. Ei, metsa. Ma tegid kuidagi ära mulle. Ma tahtsin superiga peale minna. Nii, okei. Oota. See teeb off-keep ju. No jah, leba vinn. Ja let's go! Nii, aga ma loodan, et teile meeldis see video, et kindlasti pange like ja kui olete uued, siis ka subscribe'iga. Aga tavai näeme siis järgmine kord, tavai! Tšauki!